An d'Lisa Kurt huet eis schonn e ganzen Dag gewisen, wéi frou dass et mat deene Saachen ass. Lisa, lo gees de mam Alex erëm op eppes ganz Spektakuläres an, huelen ech, oder? Ech weess elo net, ob mer forcément hei och herno op déi Maschinn hei klamme wäerten. Op alle Fall ass erëm den Alex Meesebuerg bei mer. Gëschter hate mer och schonn, ware mer hei schonn um Stand de Mëttes mam Jibbes. Also Et ass immens beléift hei op de Maschinering ze kommen. Mir ginn awer haut elo mol enk op de Gebuertsdag an, 50 Joer MBR. Wat wat ass dat alles genee? Et ass wéi s de gesot hues, et ass verständlech, dass de méi oft hei bass, well mer eben e ganze Koup verschidde Saachen hei feieren. Engersäits eben 50 Joer MBR, also Maschinen und Betriebshelferring, wou mer einfach probéieren hei an e puer klenge Presentatiounen, déi dagsiwwer lafen, de Leit ze soen, wat déi verschidde Missioune si vum Maschinering, wou se hir Membere begleeden, wat se vun Aarbechte maachen. An dann natierlech awer, ech mengen, et gesäit een e bësse wann ee ronderëm kuckt, d'Leit lafen ëmmer bei d'Maschinnen, gläichzäiteg awer och e bëssen d'Maschinnen erklären, wéi déi fonctionnéieren a wou se agesat ginn. Gëschter si mer gewuer ginn, esou Maschinne wéi dee Risen, et war de Mähdrescher, genee, voilà, all déi Termen hei, dat ass jo awer e grousse Käschtefaktor. Do kann d'MBR dann hëllefen, déi dann ze verléinen, eng Kollaboratioun ze maachen, soen ech mol. Mee wa lo Bauer an d'Vakanz geet, seng Kéi déi kënnen net alleguerte mat an d'Vakanz, ech mengen dat wier schwiereg, wat kann een da maachen? Also de Gedanken ass zwar effektiv interessant, wann een sech virstellt wéi d'Kéi géife mat op der Plage leien, mee nee natierlech net. Ech mengen et ass vill Leit net bewosst, datt wa mer e klassesche Mëllechbetrib huelen, ech mengen et ass natierlech dem Bauer gegönnt, dem als Patron, datt dee sech dann och eng Auszäit gënnt an an d'Vakanz fiert, mee seng Kéi musse jo awer gestrach ginn. Dat ass deen éischten Zeenario. Deen aneren ass awer deen e bësse manner schéin ass, ech mengen et kann ëmmer während dem Schaffen eng Kéier virkommen, datt en Accident geschitt, Dat muss näischt Schlëmmes sinn, et ass einfach nëmme wann ee sech d'Been brécht a wann de Bauer net selwer ka sträichen, dann ass och do de Maschinering do. Mir hunn gëschter jo geléiert, datt de Maschinering Maschinne vermëttelt, wann zum Beispill eng futti fiert. An da kënnt awer de B am MBR elo an d'Spill, dat ass de Betribshelfer. Dat heescht, soit an d'Vakanz, soit krank, da kann ee sech un de Maschinering wenden, fir dann e Betribshelfer ze kréien. Dat sinn entweder Leit, déi fest beim MBR schaffen, oder et sinn zum Beispill och Schüler bei eis aus der Schoul, déi déi Formatioun gemaach hunn, déi dann op de Betrib kommen, fir entweder nëmme moies a mëttes sträichen ze goen oder dann ze fidderen an eben eng Hand unzepaken, wou et grad néideg ass. De Moien hate mer schonn eng Kéier iwwer d'Handwierk geschwat, dass et schwéier ass, Leit ze fannen. Hutt Dir nach genuch Leit, déi mat gären hei hëllefen an dat och mat Passioun maachen? Also mir genuch Leit, wann ech elo kucken, mir an der Schoul, fir de landwirtschaftleche Beräich kann ech mech elo net bekloen, do hu mer ee Gléck nach ëmmer jonk an dynamesch motivéiert Leit, déi sech fir de Beruff Bauer interesséieren. Wat mer awer elo hei am Kader vun der Maschinnendemo wëllen e bëssen opgräifen, ass de Beruff vum Landmaschinnemechatroniker. Ech mengen, mir gesinn déi wonnerschéi grouss Maschinnen hei ronderëm, mee och déi sinn net ouni Feeler, och déi fale mol en panne. An et ass leider ëmmer esou, datt dat net méi ass wéi fréier, datt dat elo eng eng reng mechanesch Pann ass, wou ee mam, soe mam décken Hummer, mam Schweessapparat erëm alles gefléckt kritt. Mä den Numm seet, mir brauche Mechatroniker, et ass iwwerall Mechatronik dran. Dat heescht, de Beruff stellt immens grouss Ufuerderungen un den, un den Azubi oder den Bewerber, dee sech derfir interesséiert. Et ass net méi esou, wéi de Klischee et villäicht mengt, wann ee seet, ech gi Mecanicien, da kënnt een heem, et huet een Fangerknascht, well ee vu moies bis owes am alen Ueleg getriwwelt huet. Mä et kann och sinn, Dat wéi mir et zum Beispill herno hei weisen, ech invitéieren d'Leit, déi sech derfir interesséieren, heihinner ze kommen, datt et eng reng digital Pann ass, also eng elektronesch Pann, e Sensor, deen net geet, de Mecanicien kënnt heihinner mam Laptop, dee mécht eng Analys an dann ass de Feeler behuewen. En ersetzt natierlech dat futti Stéck, mee dann ass de Feeler behuewen. Also mer wëllen am Fong de Leit wierklech weisen, datt dat e ganz moderne Beruff ass an en diversifizéiert Aarbechtsëmfeld, wou all Dag eng aner Aarbecht ufält an wou et am Fong ni langweileg gëtt. Ech ka mer och virstellen, dass dat elo net e Beruff ass, wou ee moies um 8 op de Büro kënnt, mëttes um 5 erëm heem geet. Ech mengen, do gëtt een och heiansdo spontan einfach emol geruff, ech soe lo mol, wann mëttes d'Maschinn ausfält a moies muss een awer erëm op den Terrain goen. Jo, also natierlech, op de Büro jo souwisou net. Ech mengen, wann ech Mecanicien sinn, da weess ech, dass ech an engem Atelier schaffen. An der Landtechnik, mengen ech, ass et e bëssen anescht wéi elo an der Automobilbranche. Ech, wann ech mech als Landmaschinnemechatroniker bewerben, da muss ech mer bewosst sinn, datt déi Maschinnen, mir hunn et jo gëschter geléiert, déi extrem deier sinn, net um 5 Auer ausgemaach ginn, mä esou wéi haut, bei deem gudde Wieder, kënne mer sécher sinn, datt den Owend nach Mähdrescher lafe bis 11 Auer an da kann et och sinn, datt um 11 Auer ee futti fiert. Dat heescht, an deem Beräich gëtt vill mat Permanencë geschafft, datt eben dann, ech soe vläicht ee Weekend Permanence an dofir deen anere Weekend fräi. Also ech mengen, do gëtt schonn gekuckt, datt dat awer alles fair ofleeft. Hei erëm och erëm am Hannergrond de Kaméidi vun där Maschinn, wou mer de Moien drop waren. Wat hu mer da lo hei stoen, well mer eng Kéier den Tour gemaach hunn? Wat ass dat heite genee? Naja, mir hunn am Fong am hei am Ring eis virgeholl, fir de Leit esou vill wéi méiglech Ofwiesslung ze bidden, datt mer all Dag eng aner Maschinn an de Fokus huelen, fir am Fong eng eng praxisüblech Pann dorobber ze weisen. Mir hate gëschter de Mähdrescher, dee mer zesummen eis ugekuckt hunn. Mir haten haut den Wou ech net hunn dierfen drop fueren. Du bass jo net komm. Mir kënnen dat nach ëmmer maachen. Den Häcksler waars de de Moie jo hei, do bass de mam Gilles gefuer dermat. A fir moar Sonndeg hu mer am Fong um Programm eng zweet grouss Maschinn, eppes wat och immens an deene leschte Joren sech weiderentwéckelt huet. Dat ass, soen d'Leit soen en einfach Piffas, mee déi si mëttlerweil och voller Technik. An do wëlle mer am Fong moar e bësse weisen, wat do vu verschiddene Feelerquelle kann dru sinn an dann och simuléieren eng Kéier, wéi de Mecanicien an d'Feld kënnt, déi Pann behieft an dann dono hoffentlech erëm alles geet a kann dermat geschafft ginn. Lo mol eng Fro déi mer agefall ass, Hutt der dann och vill Fraleit bei iech? Well ech krut de Moien d'Kupplung zum Beispill net duerchgedréckt, vläit hunn ech einfach net genuch trainéiert. Also dat ass villäicht éischters nach bei deenen ale Maschinnen e Problem gewiescht, datt een do huet missen e bësse méi méi staark sinn, mee haut bei den neie Maschinnen ass dat definitiv, mengen ech, keen keen Hindernis méi. Also dat, mir kréien dat schonn hin, datt s de herno kanns fueren. Maja, dir hutt et héieren, kommt alleguerte laanscht hei op de Maschinering. Ech mengen, ech ginn nach e bëssen Spinat den Owend iessen an dann sinn ech fit fir muer hei mat all de Maschinnen dann eens ze ginn. Lisa, Lisa, Popeye an deem Fall, géife mer soen, wann s de däi Spinat eran hues, an ech si sécher, dann geet dat och mam Joystick am Grapp, wéi dat bei der moderner Technologie de Fall ass.